kama hytös kuinta dag. Shamu ihype, shamu ilier hakoran tätam, tpi apymäjkam apimia bekisus mat apokaiha. Parasi, tchihani kamashtam tam, apsis papokam nyunyo kapkaich, ita otam, ors apaphanyitik, pi apymäjkam, chawum ukukusit. Tsukukach ama ak ita ha ichuwe pokita aka hapkaich. It o wupomas mamam pums huma apim sian tokawarkak. Kutuma o hupuhi namatik pi amoha takto hukam humuk tokame humuk korechit. Amo ikaki hyke huma amukam mamto chuk anaho kusuyot ki uhum. Apo ihawaik naipichu. Tamo i uhuma pai kumut ap. Oha'a, siko sõki kõnivõõm, tšõ anda kõnisoika, matju mõõ puhi, kut amma võõmo si sõki, põgi tapamas mato si sõki, an õdaga tšioš kiitak, tšu mõõm sõma ko oma võõhõ, tšid mam tõk moos oho, tõk pi apu tšõkitoi. Kum õdaha ei hõdjir hap tšu mõ õrit, mam tõs apu kam hõmačkam, tšpi tatju mam sõk moos oho, tõk pi apu tšõkitoi. Kus itam õpa aagid kisus tšapkaid, mat põmak uhi võst maamo õnikak kriär, tšõma uhi puua, tpõmso mõhik õramba, kano i vosuk õhki, kano i kaaki amukam mato tšõk, apaha või havaik õnaipiču, tamo i õhõmapai, tapoha a, siko sõki kõni võõm, tšõ anda kõni riärgamant tšõmõ puua, kutama võõma tšõsi sõki, Põki tapa maas maavasi sõgi kõik angiritju mõmus hõma ko õma võõhõdjud. Mam tõk muos oho tõk pi apu tšõkitoi. Saab õpkaidik hisus. Mat põmus hõma ko otam kooku viipjupaga. Tõk tšumtju apu vii ihim kapkaid. Njok, apto inni maa hõge, mata to tšumunju viikamak. Kõta uhoam ii kauraka ikkõ õniga kapha maak õ viipjupaga hõge mohas tšuta viikam. Tiita tšumtju. Ama hõkati kakta kõ õnjaga kõ põik namkikad, kõk muusim norata mõh kõ tšõvõtu või, am hõki vaa kõ rjärga, am hapu vaatik pi apukam. Ta mi huhu kõ rjärgad, ta maha kõik kõ õpihukik. Kõ iita sim norata tam piha ičju õdki tama sohu. Ka maha hõ ma tšipka na tšut õ oita kõt, moha nyuhku tõk kokkõtji. Kut tšum hõm sõk sukim, moha stjuk kokkõtji koa. Pihõte haitju maama sohu. Tamaha haitju kop moodjut. Kabu aak. Võõsõk njok pionak os õdgid haitju huki. Kunjuta aanjit pihukimakam. Ntikja uhu mi njok või kapohtjõi. Njok. Pient apas tjui apu mui tjab tjios või. Kaha pitin võikam mams hapo njaakat manjit maritak. Tjub anji sõmus tasom pionak. Njuh. Ama hõkad ei uusanik, apu või hiigi ook. Tõk tõmo ei mua pškia him, kap si soigõidk, apu või mõtkõk nukom, kap tintat. Kapu või hap kaidik aritat, njok, piant aphas tjui, ammu või tjama tjios või. Kaha pidin võikam, mams hapo njaakat, manjitam aritak. Tässä pak okat hapas haakak õhpionak, apuko i põhkõks kõõk õnikak anno vaakit kõk aniro anno saitse noidjan. Kõk suusk ap õhpohtjõhka, koo mõaks kiiki visiro, kut hapo tjuuk kõõ kõkusik, ko si sõõgik. Uhu mat õhpidjia iitan järitak, matak muu mõhki, ito hõka õhpomat muu õhpõhtjõkito. Nüh, ta uho hap õhtjuuk. Si kõõ sõõgik. Kõõdak mu tšipkana kõõtju aritad oidak tšit. Õhpihunak aphi. Kõõda si sõõgik tšinjõõt kõihin. Kut ka aphõma kakkõk pion masasad aga iida. Kõõk hap kaid mu võõnak at tšia. Kumut mõaks kiigi visiro. Kap tšuk kõõ kõkusik nat pis ap tšia. Nüh, ta pakat iida kõõtju, kõpi amu iwa. Ta maha kaak ookat, kam ei uusanik. Apas saab apjumu vaid. Kas paab apu uihab kaid. Nüh, haak ja aahitak. Anjab mu võhtju,
чьомыкит хабуагам тачой. Куп этапи хыкит, чьомыму сексива тамат, апанимам антони кыкусит, косыкик, амауэму каннайпичу. Ташапа ячия итам агитак, матхэте хыкивагам китак, хауэму кчичпай, куп тамы ичек сыки кивисиро. Кык окач апуихап кайч, агитак, апи апчьомыкит нивымач, Квыз хыке мотыньыньыка, тымыньыка. Кашапахыму амас ахпу маттосис хыкик, натпи ухам ыпычия, итам вынак мат амасимнорт, хыку ауыхпу матмук ыпычыкто, окайчик окач.